Kencing kambing boleh minum nggak? Nggak boleh kan? Tapi kalau kencing unta, boleh minum kan? Dan disebutkan dalam sebuah hadis, waktu itu ada orang-orang datang ke kota Madinah, mereka dalam keadaan sakit. Ya. Kemudian setelah sakit, mereka diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam obat. Obatnya itu adalah kencing unta yang dicampur dengan susu. Ya, kemudian dia minum dan alhamdulillah sembuh. Sehingga dengan dalil ini para ulama mengatakan bahwasanya kencing unta itu adalah suci dan boleh untuk diminum. Ya, dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, malam nyoe tatanggapi bacut keu masalah Wahabi, ya. Di Wahabi ka han ék taeu lé, ka icah dak dan luwat dak dan Wahabi. Penyakit. Jadi na Wahabi Aceh si Punan roh, si alah meu, em da ingat binan. Haris Naufal. Ka ijak u Arab. Ijak u Arab, pakat jeuem ié unta. Jipeugah lé jih jeuem ié unta nyan na hadis Nabi. Ya, beutôi. Ya, na hadis Nabi nyan hana tadawa. Tapi nyang geuyue boh kon saboh tima, bacut agak geuyue boh saboh tetep. Tapi nyang jeuet keu masalah lom kon nyan. Nah, nyang jeuet keu masalah lom adalah si Haris Naufal nyan jipeugah droe jih mazhab Syafi'i. Nyan baroesa watée taklid awaknyan di Masjid Oman. Watée han tabi ceuramah awaknyan Masjid Oman, jipeugah droe nyan, "Kamoe Ahlussunnah, kamoe mazhab Syafi'i," jipeugah droe nyan. Lam mazhab Syafi'i Teungku, ya, lam mazhab Syafi'i, hana peundapat nyang jeuet jieb ié unta. Hana, najis nyan. Ata nyang iteubiet daripada salah saboh dua boh jalan, peu kheueh nyan iteubiet bak unta, adakala iteubiet bak binatang laén, adakala iteubiet bak ureuëng, nyan najis. Jadi Wahabi nyan patôt geuh bangai, teuga jieb ié unta. Dan jeuet neukalon mungkin di dalam pendapat-pendapat ulama nyang laén nyang mengatakan jeuet jieb ié unta nyan, nyang mengatakan jeuet, nyan kon jieb semata-mata galak-galak, kon bloe ié unta jak u Arab, bloe ié unta jieb-jieb ju kon. Na nyang mengatakan, yaitu di saat mudarat, di saat sakét hana lé ubat, memang nyan keu ubat. Jeuet tajieb. Ya. Nyoe kon jak u Arab bloe ié unta, jieb ié unta. Peugah bak gob na hadis Nabi. Ya, ka pike hadis Nabi tak ka paham langsung. Kon. Ya, bék ka paham langsung lagée galak droe keuh. Na ulama nyang menafsirkan hadis nyan. Na ulama nyang menjelaskan hadis nyan. Nyoe peugah droe mazhab Syafi'i. Ya, tapi aturan lam mazhab Syafi'i hana ka ikot keuh. Ya, penyakit tu. Ya, mungkin nyan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.